Sering dengar mitos kalau minum es bisa bikin pilek dan batuk. Yuk, kita luruskan. Sebenarnya, pilek dan batuk itu disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri, bukan karena dinginnya es. Memang, suhu dingin bisa sedikit menyempitkan pembuluh darah di tenggorokan, yang untuk sesaat bisa menurunkan pertahanan lokal terhadap kuman. Tapi, jika tubuh Anda sehat dan kebersihan minuman terjaga, minum es sama sekali tidak akan membuat Anda sakit. Jadi, nikmati saja kesegarannya tanpa khawatir.